Takulandirani pano pa Tiyankhuleni Ambuye, ndipo lero ndi pa 19 May Lachisanu, mulungu wa 6 munyengo ya Pasaka. Mawu athu oyamba lero akuchokera m'buku la Ntchito za Atumwi, mutu wa 18 ndime ya 9 mpaka na 18. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Tadala Elisa kuchokera ku St. Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu ukuchokera mu uthenga wa Yohane mutu wa 16 ndime ya 20 mpaka na 23. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Emmanuel Chikaya, achipani cha nsembe a Carmelite kuchokera ku Carmel Prayer House Kasungu mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a buku la Ntchito zathu. Ntchito 18 kuyambira ndime ya 9 kulekeza 18. Tsiku lina usiku Ambuye anaonekera Paulo m'masomphenya namuwuza kuti usaope, koma upitilire kulalika, osakhala chete ayi, pakuti ine ndili nawe pamodzi. Palibe munthu adzakukhudza kuti ukuchita choyipa. Ndipo ndili nawo anthu ambiri mu mzinda muno. Choncho Paulo adakhala komweko chaka chimodzi ndi miyezi 6 akuwaphunzitsa mawu a Mulungu. Pamenepo Galiyo anali bwanamkubwa wa ku Galiya. Ayuda onse pamodzi adawukira Paulo namtengera ku bwalo la milandu. Iwo anati, munthu uyu akukopa anthu kuti azimpembedza Mulungu mwa njira zotsutsana ndi malamulo athu. Koma pamene Paulo adati azilankhula, Galiyo adawuza Ayuda kuti ukadakhala mlandu wakuti munthu wachimwira lamulo kapena wakuti walakwira anzake, bwezi ndinakumverani bwinobwino Ayuda inu. Koma popeza kuti ndi nkhani yokhudza mawu ndi mayina ndiponso malamulo anu, mudzionere nokha kuti ndiweruze zimenezi ine toto. Atatero adawapirikitsa ku bwaloko. Pamenepo onsewo adagwira Sosteni, mkulu wa nyumba ya mapemphero ya Ayuda, namenyera m'bwalo momwemo. Koma Galiyo sadasamaleko zimenezi. Paulo adakhalabe ku Korinto masiku ambiri. Pambuyo pake adalawirana ndi abale nalowa mchombo kupita ku Siriya pamodzi ndi Priscilla ndi Aquila. Asanalowe mchombomo, Paulo adamera tsitsi lake ku Kenkreya chifukwa anali atachita lumbiro kwa Mulungu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu uthenga wabwino monga adalembera Yohane woyera. Pa nthawi yomweyo Yesu adawuza ophunzira ake kuti, ndithu ndikunenetsa kuti inu mudzalira ndi kukhudza, koma anthu odalira zapansi pano adzakondwa. Inu mudzamva chisoni,
koma chisoni chanu chidzasanduka chimwemwe. Pa nthawi yochira mayi amavutika chifukwa cha nthawi yake yafika, koma pamene wabadwa mwana saganizakonso za kuzunzikako chifukwa cha chimwemwe chakuti kunja kuno kwabadwa mwana. Chomwecho inunso mukuvutika tsopano, koma ndidzakuonaninso. Pamenepo mtima wanu udzakondwa, ndipo palibe munthu amene adzakulandani chimwemwe chanucho. Pa tsiku limenelo simudzandifunsa kanthu. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mawu athu oyambaso tulero tikupitiriza kuona Paulo woyera amene akupitiriza kulalikira, amene akupitiriza kugawana ndi ena chikhulupiriro chake mwa Ambuye Yesu ouka kwa akufa. Paulo woyera amene chifukwa cha chikhulupiriro chake mwa Ambuye Yesu ouka kwa akufa akukhala munthu opanda mantha pogawana ndi ena chikhulupiriro chimene iye ali nacho. Ndiye funso loyamba nkumati, kodi ifeyo ngati timakhulupirira Ambuye Yesu ouka kwa akufa, chikhulupiriro chathu timagawana ndi ndani? Kodi ifeyo ngati timakhulupiriradi Ambuye Yesu ouka kwa akufa, kodi ndife anthu omachita manyazi kapena anthu amantha ndi chikhulupiriro chathu? Tiphunziretu kwa Paulo amene alibe mantha, amene saopa wina aliyense kulalika za Ambuye Yesu ouka kwa akufa. Lero tikuona Paulo woyera amene akuti anaona masomphenya, ndipo masomphenya amene Paulo anaona akuwuzidwa kuti usaope, koma upitirire kulalika, usakhale chete ayi, pakuti ine ndili nawe pamodzi. Ambuye Yesu ouka kwa akufa ukamukhulupirira, ukamuwuza kuti Yesu ndikhulupirira inu, amakhala nafe nthawi zonse, amatichosera mantha amene timakhala nawo, ndipo amatituma kuti tikalalike, tikagawane ndi ena chikhulupiriro chathu mwa iye Ambuye Yesu ouka kwa akufayo. Zimenezitu ndi zimene Paulo akutiuza, ndipo ndi zimene Paulo akuchita. Ndipo Ambuye Yesu akumulimbisa, palibe munthu adzakukhudza kuti akuchite choyipa, ndipo ndili nawo anthu ambiri mu mzinda muno. Tikakhala mkhristu tisamazione titilipo tokha, kaya tikudusa m'mavuto sitokha, palinso ena ambiri amene akudusa m'mavuto, palinso ena ambiri amene akulimba mtima nkumalalika ngakhale akudusa m'mavuto. Tizidziwa kuti Mulungu amatiteteza, Ambuye Yesu amatiteteza, ndipo sitili tokha, pali enanso. Komanso Ambuye Yesu satisiya tokha, amakhala nafe. N'chifukwa chaketu Paulo woyera akukhala mu mzindawo, nkumaphunzitsa, nkumagawana ndi ena chikhulupiriro, akuzindikira kuti ali ndi Mulungu, ali ndi Ambuye Yesu amene amamuteteza, sali yekha, komanso pali gulu lina la anthu limenenso likudusa mu zimene iye Paulo akudusa, ndipo akukhala olimba mtima, kuti ifenso tikuyenera kukhala olimba mtima ngati iye. Paulo pamene amutengera ku bwalo la bwanamkubwa Galiyo kwa Akaiya, akumwimba mlandu, ndipo akumwimba mlandu ndi anthu amene akususana naye, anthu amene sakumfunira zabwino. Komatu Galiyo sakuwasiya Ayuda aja kuti apambane, kuti ampambane Paulo uja, akummenyera nkhondo Paulo, akukana kuweruza, kukhala mbali ya Ayuda aja.
ndipo akuwauza kuti ukadakhala mlandu wakuti munthu wachimwira lamulo kapena wakuti walakwira mnzake, bweza nditakumverani bwinobwino. Ayuda inu, koma popeza kuti ndi nkhani yokhudza mawu ndi mayina ndiponso malamulo anu, mudzionere nokha. Ni nkhani ya chikhulupiriro. Bwanamkubwa ati sindingalowe zimenezo. Ndipo Ayuda aja zimene akupanga, akuyang'ana akuti mkulu amene amayang'anira sinagogi adamugwira Sosteni ndikumuyamba kumumenya Galiyo. Bwanamkubwa akuona kuti mwina amusinthe maganizo kuti amuweruze Paulo, koma ati ayi sanazisamaleso kutsata chilungamo, kutsata kumuteteza Paulo, chifukwa Paulo wagwirisisa Ambuye Yesu ouka kwa akufa. Kodi ifeyo timagwirisisanso Ambuye Yesu ouka kwa akufa? Mulungu azatheka bwanji amene amatha kutumiza anthu ena kuti atiteteze tikamukhulupirira iye, kuti ena akhale mbali yathu tikamukhulupirira iye, kuti zinthu zitheke ziyende bwino tikamukhulupirira iye? Palibe angamupange force Mulungu, angamukakamize Mulungu, ayi, tikakhala mbali ya Mulungu. Ndipo uthenga wathu lero ukutithandizanso ife kupitiriza kuti timvetse bwinobwino za kukwera kwa Ambuye Yesu komanso kubwera kwa Mzimu Woyera. Ati chomwecho inunso mukuvutika tsopano, koma ndizakuonaninso pamene mtima wanu udzakondwa, ndipo palibe munthu amene adzakulandani chimwemwe chanucho pa tsiku limene simudzandifunsa kanthu. Kuti Ambuye Yesu pakana tikhoza madandaula, ophunzira ambiri amadandaula kuti Ambuye Yesu akuchoka, akuwauza kuti iye akuchoka, koma pano nakuwasimikizira kuti ningati akuwauza wiru ya moyo wake, kuti ndikusiyirani zonsezi kuti inu mukhale pa chisangalalo, kuti inu mukhale wokondwa. Mzimu Woyera abwere ndi kukhala nanu. Mukumva chisoni, chisoni chimenechi chidzatha, chidzasanduka chimwemwe. Mudzayambanso moyo wanu mwatsopano, mudzakhalanso ngati mwabadwanso mwatsopano. Ndipo akupereka chitsanzo cha amayi amene akubereka, kuti amamva ululu, koma mwana akangobadwa kumakhala chisangalalo, kumakhala chimwemwe. Amayiwala za ululu onse uja, amayiwala za mavuto onse aja anadusamo. Ifenso pa chikhristu chathu ndi zimene zimachitika tikamkhulupirira Ambuye Yesu. Akabweranso kwa ife, mavuto onse amene timakhala tikudusamo, ululu onse amene timauva, manyozo onse amene timadusamo, zonsezo zimakhala zakale. Timayiwala zonsezo nkuyambanso moyo wathu mwatsopano. Fa Ambuye Yesu amatiyambisa ife moyo watsopano, amatipasa ife chimwemwe, amatipukuta ife misozi yathu, amatipasa ife chimwemwe, kutichosera chisoni chimene tinali nacho, kuti moyo wathu ufike pabwino. Njifake timati Mulungu wathu ndi wazatheka bwanji. Munalinso ndi ine bambo Emmanuel Chikaya. Mukonde o Maria, Alleluia, Yesu wauka, Yesu wauka,